Jiouv daaih naaiv nor nyungc. Naaiv orv zorc diqv naaiv ndaangc. Faanh ziu wuov nyanc camv yaac hietv camv. Gorngv fim hlo fim faix nor, longc wuov faanh ziu norm maaih ziu jiepc zaangv hietv, gapv ziu dauh mienh nyanc aqv. Laapc liuz maaih mbu'naaiv muoz-doic. Nyanc jiou, nyanc jiou gaax, mienh muoz-doic zouv jiex jiou hnangv fai? Zouv jiou, ganh nyungc zouv naaiv, zaang fai zouv aqv, ga'dorn naaiv. Zaang jiou. Maaih wuov, ga'dorn naaiv zoux. Ganh jienv mangc gaax dangh ninh haaix nor zoux maah. Jiou hlo, dapv orv camv. Naaiv norm ziangx daaih liuz nor naaiv. Orv, naaiv jai fai dungz aqv? Dungz orv, hietv wuov yienh si, cong, zaaih nqaam, funx, laapc liuc, hietv jienv liuz ninh hietv jienv naaiv. Hietv jienv naaiv zaang naaiv. Mv deix naaiv, yie mbuo mv hiuv duqv heuc haaix nyungc naaiv. Yie mbuo heuc Faa^lang la'nzeix naaiv. Chayote naaiv. Mv hiuv duqv, mienh muoz-doic. Liuz naaiv, mv deix naaiv, cingx jaa wuov jiex ndeic gaeqv daaih. Zaang daaih mangc gaax, mangc gaax haaix nor maah. Mv gaengh nyanc jiex nzunc ov. Nyungc jiou hnangv naaiv nor. Naaiv yie mv gaengh nyanc jiex lorqc. Hnangv haaix nor nyanc mv gaengh nyanc jiex orqc. Hnangv nor nyanc mv gaengh nyanc jiex, ih hnoi nyanc daauh nzunc. Buatc jiex nor, zinh ndaangc yie buatc naaiv naaiv nor maah, yie mv hiuv duqv gaeqv naaiv. Duqv 20, 30 hnyangx mbuo yie wedding wuov niaa, yie laaih longc cuotv daaih hnangv naaiv nor maah, jieqv yaac maaih, haaix nor yaac maaih niaa. Camv gormx fungc daaih mv hiuv duqv nor niaa. Sutv lorh mienh muoz-doic. Mv daan nyanc jiou oc, deix haaix nyungc? Domh norqc. Domh norqc, domh norqc gapv guc. Mbuo jiex dangh hietv laangc liuc nqa'haav. Meih mbuo buatc yie mbuo naaiv kungx nyanc hnangv nor, mbuo buatc deix mienh naaiv. Cei nyei mienh. Jienv naaiv, yie daaih lorz laangc liuc jienv. Zaaih nqaam, jienv. Hnangv deix naaic, zouv mbiaec, aa yuv, mienh muoz-doic naaiv, zoux duqv camv sueih nor mangc gaax nor. Laapc liuc naaiv ga'naaiv ndaang naaic oix haaix nyungc hietv haaix nyungc oix yie mienh eix oc. Se gorngv yie mbuo hietv haaix nyungc meih mbuo zuqc hietv, meih mbuo baav meih mbuo zuqc eix nyungc. Haaix nor kungx aqv. Nor. Ok. Wuonh jiouv mienh muoz-doic. Ok, zoux jienv loh. Dangh gaax zuoqc dangh nor oc, mangc gaax fangx zeiv nor oc. Guon jiex hnangv. Deix wuov meih mv longc daaih guon. kuv dingc lorqc, dangh caux yie mbuo nyanc nor, yie mbuo daaih aav lamh ziangx loh. Yie mbuo mbenc daaih nyanc loh, maaih buo dauh mienh hnangv. Zaang muoz-doic, mangc gaax ga'diux nzangc aqv. Ga'naaiv mangc naaiv, hnoi zaang ziouc dangh taux nor maah, muoz-doic naaiv. Maaih hmei sutv lorqc, gorngv lorqc. Naaiv gaeqv hlo sou hnangv nor. Naaiv gaeqv hlo sou naaiv yietc bung yietc dauh ziouv ninh mbuo daaih maaiz nor gaeqv dui jienv ndau. Donx diuc hietv jienv, yie aav faqv. Deix yietc i buo i biaa aqv. Hietv liuz duqv baeqc nyeic aqv, ih zanc naaiv yietc baeqv aqv. Biaa liuz, naaiv yietc liuz maaih 20. Maaih. Yie mbuo zouv zuoqc daaih yie mbuo nyanc naaiv oc, mv nzunc aqv. Aengx maaih cingx gaengh daaih, zaang cingx gaengh taux. Kuv dingc muoz-doic, mv joux naaiv nyanc.